La Dionísica de Nonus, canto número 4. Electra anuncia a Armonía las órdenes transmitidas por Hermes. Rechazo y lamentos de Armonía. Metamorfosis de Afrodita para persuadir a Armonía. Armonía, convencida, saluda a su familia. Cadmo y Armonía parten de Samotracia. Retrato de Cadmo. Comparación con Danao. Cadmo de Delfos, oráculo de Apolo, anunció de la fundación de Tebas. Cadmo en Tebes lucha contra el dragón de la fuente Dircea. Intervención de Atenea, victoria de Cadmo, naciente y muerte de los espartos. La siguiente, la huella del cuarto, habrás de ver la navegación de Armonía junto a Cadmo, su compañero cotaneo. Tras hablar así, Hermes, el hermoso Caducio, se marchó hacia Olimpo, mientras agitaba las livianas alas. En vez que se puso sus sandalias en pie, comenzó a remar, al compás de las brisas de Éter. La mujer Tracia, gobernadora de los Cabrios, respetaba por cierto a Zeus, y a la hija de Ares, no desposada, hizo un expresivo gesto al girar un torno los estirados dedos. Mediante ese articulogio, en vez de usar la voz, llamó a Armonía. Esta extendió una directa mirada a los brillantes ojos y vio el círculo del rostro sin risa de Electra. Sus mejillas vaticinaban con silenciosos mensajeros la pesada carga de una aflicción no compartida que acababa de nacer. Entonces la doncella pegó un salto y siguió a su progenitora a la habitación de arriba. La madre, por su parte, luego de abrir los más resguardados cerrojos de la pieza de 7 rincones, traspuso el umbral de piedra. A causa de la perturbación de su emoción, las inestables rodillas de la espada mujer se dieron al temblor, y entonces tomó la mano de rosa de su hija con la suya de nieve. Diríase estar viendo a Hera de blancos brazos, con nieve de la mano. Ahora bien, luego pisó el suelo con púrpuras sandalias y se sumergió en los últimos meandros de la mansión refulgente. Entonces la joven Atlántida hizo sentarse a la afligida doncella en un sillón de bella artesanía. De inmediato ella, y también ella, se sienta en una silla de brillo argentino, lineada junto al sillón. Comienza a relatar el mensaje del Crónida a la joven, que no quiere creerlo. Así cuenta a ella todo lo que le dijo el mensajero olímpico, aparecido en forma mortal como un joven. La doncella, luego de oír de muy errabundas bodas y de un incierto esposo, un vagabundo que se encuentra en su casa, renuncia a acoger al extranjero. Asimismo, desecha cuanto anuncia Hermes, el huésped de Cadmo, que porta vida por mandato de su padre Zeus. Ella advierte que desea más bien un esposo de su región para evitar un matrimonio errático y una boda sin dones. Entonces, apoderándose de constreñido gesto de la mano de su madre nutricia, quebró, mojada en llanto, en quejumbrosa voz: «Madre mía, ¿qué has sufrido por mí para que desdeñes a tu hija? Hasta la unes a un mortal recién venido. ¿Qué dote podrá ofrecerme alguna vez un marinero? ¿O acaso me concederá como regalo de bodas las amarras de su nave? No sabía, querida progenitora, que cuidabas a tu hija para entregar la virgen a Himeneos, un vagabundo con el abandono de su patria. Otros pretendientes hay interesados en mí de mayor valía. ¿Qué necesidad hay de tener a alguien así como esposo, un despojado, un extranjero trotamundo que huye de su padre? Seguro que dirás que defiendo la Crónida, tu esposo,
Entonces, ¿cómo no obtuvo de parte de Zeus un privilegio olímpico, si justamente por el Olimpio peleó, según dices? ¿Por qué no le brindó Hera, compañera del lecho de Zeus, una unión con la virginal Hebe, a su vengador? No tiene necesidad de Cadmo, tu esposo Zeus, soberano de las alturas. Válgame el Crónida, el prodigioso Hermes mintió acerca de su padre Zeus. Pero yo no voy a creer que el que gobierna el mundo y el éter haya dejado de lado al impetuoso Ares, señor del combate, para llamar a un varón mortal como compañero de lucha. ¡Ah, qué gran maravilla! Luego de encerrar a tantos titanes en una cima, resulta que necesita a Cadmo para matar a uno solo. Bien sabes que en mis parientes ha sido doble la unión carnal entre la misma sangre. Zeus, padre de mi padre, obtuvo la cama de su hermana Hera, con consentimiento de la regla nupcial familiar. Además, Ares y Citerea, los dos montados en un lecho, engendraron a Armonía, y aún provenían de su mismo padre, consumaron unión sexual entre la misma progenie. Ahí de mi suerte. Ellas poseen a su hermano y yo aún desterrado como esposo. Mientras ella hablaba de este modo, la madre dolía, limpiaba la torrente de lágrimas de su afligido rostro. Su pensamiento estaba dividido, compadecía Armonía, pero deseaba estar salvo de la amenaza de Zeus. Pero entre tanto, tras ceñirse en torno del cuerpo un bordado cinto hechicero del corazón en la cintura engañosa y envolver en su piel en los velos de la persuasión, se llamaban al amor. Al astuta Afrodita se introdujo en la flamante alcoba de Armonía. Cambió el aspecto celeste de su rostro y lo dejó idéntico al de Pisínoe, una muchacha vecina, con la intención de fingir deseo para Cadmo. Entonces, como tomada por una oculta enfermedad, envió un tenue resplandor de su empalidecido rostro y apartó a los criados, y ni bien se sentó junto a Armonía, a solas fingió vergüenza y comenzó a decirle insidiosas palabras. Dichosa mujer, de bello vagabundo tienes en tu casa. Bienaventurada eres por tener tal pretendiente. Qué deseable compañero del lecho has de ver, al que antes no tuvo otra doncella. Es portador de la auténtica sangre de la patria y Siria, por donde fluye un arroyo del gracioso Adonis. Pues este joven encantador viene del Líbano, por donde anda danzando Citerea. Me confundí. Seguro que Cadmo no fue engendrado por un vientre de esta tierra, sino que proviene de la estirpe de Zeus, y ha falseado su parentesco. Ya sé de dónde proviene este joven olímpico. Si una vez el titán Atlante engendró a Electra, hermana de Maya, el esposo que se presentó a Armonía no es más que su primo Hermes, sin alas. No en vano en los cantos celebratorios se llamado Cadmilo. Claro, al cambiar su forma en un mortal, todavía es llamado Cadmo, y si se da el caso de que otro dios que ha tomado esta forma mortal, quizá Hematión, ha hospedado a Febo en su mansión. Doncella, en la que todos se interesan, en amores eres más dichosa que tu madre, en razón de tu unión olímpica. ¡Oh, qué maravilla! Oculta se unió a Electra el prudente Zeus, pero a la vista de todos se presenta como pretendiente de Armonía el mismo Apolo. Dichosa eres por haber encendido el deseo del arquero. Ojalá también anhelara obtener el himneo de Pisínoe. Por cierto, que yo jamás despreciaré como Dafne a Febo, ni imitaré la actitud de Armonía. Todo lo contrario, abandonaría mi tierra, a mi casa y a mis queridos padres, para marchar a mis bodas como compañera de Apolo. Recuerdo de tiempo atrás cuál es su figura, pues una vez acompañé a mi padre a la morada oracular y vi la estatua pítica.
Así, cuando miré a este joven vagabundo, creí estar viendo aquí de nuevo la imagen de Febo, pero dirás que éste posee una diadema de dorado brillo. Cadmo es de oro en todo su cuerpo, y si lo deseas, toma a todos mis servidores sin preocuparte por el número, que a cambio de él te entregó todo mi oro y mi plata. También pondré en tus manos los reales templos del martirio y la casa patria, si lo quisieras. Con perdón de la palabra, toma a mi padre y a mi madre y a todos mis criados y dame solo a ese esposo. ¿Qué estás temiendo, muchacha? Tú en primavera andarás por el mar, aunque en una navegación tú en escasas aguas. En cambio yo en invierno el inmenso océano atravesaré en compañía del deseable Cadmo. Mas no temas la hora del mar, de sordo bramido, porque en la Afrodita su hija salvará la carga de Eros. Doncella posee a Cadmo, no busques un trono en el Olimpo. Yo no ansío la radiante piedra eritrea de los indios, ni el fruto de las Hesperíades, dorado por completo, ni el ámbar de las Eliades. Viene tanto encanto sobre mí como la niebla de una sola noche, en el que este vagabundo estreche a Pisínoe entre sus brazos. Pues si andas tras la estirpe de Ares y de Afrodita tu madre, administradora de bodas, hallo una unión digna de ti. Nunca había contemplado una flor tal. Realmente Natura otorgó a Cadmo el don de un prado de espontaneidad primaveral. Yo lo pude ver en sus manos de dedos de rosa y en su rostro que derrama dulce miel. Sus mejillas, en su semblante que despierta el deseo, enrojecen como flores. En sus pisadas titilan dos colores, en las puntas el blanco de nieve y en el centro el rojo púrpura. Sus brazos son como lirios. Pasaré por alto sus bucles, con tal de no provocar a Febo. Sería una injuria para el colorido de Jacinto de Terapnea. Cuando Cadmo vuelve en torno a su rostro, cultivador del corazón, y da un giro a sus ojos, Selene eterna brilla con centellante resplandor, y si sacuda sus bucles y deja al descubierto su nuca, es la estrella de la mañana que aparece. Mejor ni hablar de sus labios. La persuasión que habita en su boca, puerto estrecho de amores, vierte una voz dulce como la miel. En realidad su cuerpo eterno es sede de las gracias, y en cuanto a las extremidades de sus brazos, de ellas no me atrevo a juzgar, para no echar en menos la blancura de la leche. Recíbeme bajo tu lecho a mí desdichada. Si pudiera tocar la mano derecha de este mancebo y palpar su túnica, encontraría un consolador remedio para este oculto mal. Ay, ojalá viera su nuca descubierta y estrechara sus dedos como sin quererlo, cuando sí sienta. Moriría, tenlo por seguro, si él dejara pasar su mano despreocupada a través de mi pecho, para apretar la libre curva de mis dos senos, y apoyara sus cerrados labios en punta, hechizándome con sus besos. Una vez que haya tenido entre mis brazos al mancebo, incluso al Aquenorten, marcharé con gusto y junto al Eteo de muchos lloros, y a los muertos contaré mi dulce suerte, para despertar en la implacable Perséfone con compasión y celos a la par. Yo enseñaré estos besos que poseen el hálito de las gracias a todas las hembras de malos amores y a los que aniquiló el fuego del deseo. Hasta a los muertos haré enloquecer de celos, si junto al Eteo, aún después de la muerte, las mujeres sienten envidia frente a Pafia. Cadmo, te seguiré como compañera. No temo el vagabundear por lo desconocido. Mujer insensible, vuélvete la legítima compañera de Cadmo. Yo haré los cuidados de vuestro tálamo, sirviente de armonía y de su esposo.
A la vez estoy temiendo que aunque tengas el vivo deseo de ocultarlo, no me enciendan por ti la ira y los celos que despierta el hecho, porque Hera, por más diosa que sea y soberana del cielo, siente envidia de las uniones bastardas de Zeus sobre esta tierra. Contra Europa tiene puesto su enojo y ha afligido a la errebunda Iao. Tampoco las diosas dejó libres. Ares, por la ira de su madre, hostigó a Leto encinta, justo a los dolores del parto. Ahora, si los celos no te poseen, dame a ese esposo tan solo para un amanecer, para que pueda encontrar un remedio a mis deseos. Sí te lo pido, al menos por el curso de una sola noche. Y si te niegas, desgárrame con tus propias manos para sentir que es este fuego implacable al que persigo y que ocultas en mi interior. De la noche a la mañana se alimenta de mi corazón. Así habló, y con su cinto logró conmover a Armonía, que hasta el momento deseaba evitar ese himneo. Pero aguijoneó a la muchacha con el deseo y lo volvió dócil a éste. De pronto su mente cambió y fue sobrecogida por dos voluntades. El extranjero deseaba poseer, pero quería asimismo pertenecer a su patria. Entonces, fustigada en su mente por el tormento tal, pronunció estas palabras: ¡Ay de mí! ¿Quién transformó mi corazón? Salud, patria mía. Adiós, Ematión y todo mi palacio. Os saludo, antros de los cabiros y riscos de los coribantes. Yo no veré la nocturna antorcha de Tiazo, de la madre Hécate. Adiós, virginidad, me pasó con el dulce Cadmo. Artemis, no te indignes conmigo, ni cruzo las olas del mar de brillante mirada. Ay, dirás tú, el Ponto es implacable. Pero ¿qué importa su rugir enloquecido? Que el agua materna acoja Armonía y a Cadmo en recíproca disolución. A ese joven yo seguiré e iré invocando las uniones de las diosas. Si mi esposo me conduce al oriente y a través del mar, contaré el deseo de Orión por Aurora y recordaré Tálamos de Céfalo. En cambio, si marcho en dirección al oscuro poniente, Selene misma será mi consejera, porque los Latmos ha padecido y causa de Edimión, cosas semejantes. Tales cosas clamaba la muchacha entre preocupaciones y divagaciones de su mente, por el irresistible desgarro que el aguijón del deseo produjo en su alma. Así, con el rostro mojado por deplorables gotas, y comenzó a besar las manos y los ojos de Electra, y las puntas de sus pies, y su cabeza y su pecho. También besó el rostro de su hermano, Ematión, con púdicos labios. Luego saludó con gestos su cariño a todas sus sirvientes. Tras eso, se puso a besar, entre lágrimas, los firmes arcos, sin vida, de las bien cinceladas puertas, y asimismo el lecho y las paredes de su virginal recinto. Por último, después de tomar en sus manos el polvo de su tierra patria, lo besó. Entonces Electra la tomó de la mano y, con los dioses como testigo y escolta, condujo Armonía sin dote hacia Cadmo, a quien le estaba debida, mientras intentaba sacar el torrente que se derramaba en su rostro. Así, con la aurora, cuando consiguió a la hija de Cipris, el viajero abandonó el palacio en compañía de una vieja sirvienta, una servidora que la soberana le regaló como guía de la ciudad hasta el mar. Entonces, cuando vio que la muchacha seguía al extranjero sobre el mar, junto a las costas, y hervía por llama de su destino, Selene, irritada con Cipris y deseosa de reprocharle, le gritó así: Cipris, ¿aún ante tus hijos tú te levantas en armas? Ni el fruto de tus dolores de parto se salva del aguijón del amor. Eres implacable, ni en ella, a la que engendraste, te apiadas. ¿De qué otra muchacha puedes compadecerte?
cuando a tu estirpe arrastras al deseo, dedícate también tú a vagabundear, querida, y dile a tu madre, hija de Pafia, a ti te infuria Feetonte, y a mí me enfrenta Selene. Armonía, tú con desdichada abandonas tu patria. Déjame a mi novio Edimion y sigue el errático Cadmo. Resígnate a soportar una pena semejante a la mía. Y cuando sufras el dolor que amor produce, acuérdate de Selene, por el deseo herida. Si hablaba ella, entre tanto Cadmo apresuraba a sus compañeros sobre la costa. Tras soltar las amarras elásticas de la presta nave, dejó libre la vela y el viento primaveral sin borrascas. Luego de atar ambos cables de un clavo, se puso a conducir su compacto carro de mar, y a través de las olas observaba a la vez que las bolinas de la embarcación vayan parejas de un lado a otro. Con buen fenicio, conocedor del arte marino, habitual en su patria, gustaba el permanecer en el timón, e hizo que Armonía, su joven compañera, a la que no había tocado, se sentara en la popa. En la nave se podía ver a tripulantes extranjeros a los que los marinos tomaron a sueldo. En su voz baja, un hombre del barco que observaba a la pareja exclamó con asombro en su voz perturbada: «Este marino es Eros mismo. No hay que asombrarse de que la marina Afrodita haya engendrado a un hijo navegante. No, por el pequeño Eros tiene flechas y arco, y lleva antorcha, y está munido de alas. Además advierto que la nave es de Sidón. Quizás se atrae el astuto Ares, que secretamente, sentado en la popa, a Afrodita conduce hasta Tracia, hasta el Líbano, navegando desde la tarde. Sé favorable con nosotros, madre de Eros. Envíanos un provechoso viento que nos lleve por las bonanzas sin olas, por tu madre, al mar sin borrascas». Tales palabras decía a escondidas su nombre de la nave, a la vez que echaba de acostado una mirada hacia Armonía. Así Cadmo llevó a cabo la travesía hasta la Helade, con el pinchazo del oráculo de Febo en su corazón. La divina palabra de Zeus, siempre inspiradora para él, acudía a los fieles oídos. Una vez ahí, dio muchos regalos a los helenos. De este modo hizo olvidar el vivificante arte de Danao, creador de desgracias, el hidróforo Danao. Pues, ¿qué cosa superior inventó Atrora para los aqueos, además de excavar un montón de tierras y hacer un buen agujero en sus brocineos asadones, que hinden la tierra para apaciguar la sed de Argos y proporcionan a los polvorientos ciudadanos con húmedo pago de su peaje? El agua fue un hospitalario regalo, un pequeño chorro para las profundidades uterinas de la tierra. En cambio, Cadmo trajo a Helade entera dones con voz e inteligencia al fabricar sus instrumentos que representan el sonido mismo de la lengua. Mezcló consonantes y vocales con un orden de armonía con natural. Dio forma a los caracteres gráficos, silenciosos y con voz a la vez, pues poseía la maestría de los misterios de su tierra en un arte divino. Esta sabiduría proviene de Egipto, de tiempos en que el emigrante Agenor fundó Tebas, la de 100 puertas. Es cierto que Cadmo había mamado la inefable leche de los sagrados libros, los caracteres oblicuos grabados por una mano que va al revés y trazan retorcidos dibujos. También trajo a la luz los ritos de Dinocio egipcio, de Osiris errático y el sonar de Evoge, pues había aprendido las ceremonias noctámbulas del arte iniciático. En secreto hacía sonar un mágico himno con agitada voz y roncos quejidos. También había aprendido de joven en un pétreo templo
a labrar y cincelar con arte en el ahuecado muro. En razón de su muy versado entendimiento, sabía medir la llameante órbita de los innumerables astros. Conocía el curso de Helio, si así la medida de la Tierra, mediante sus combas que hacía hacer su flexible mano con los dedos entrelazados hacia sus cuentas, y comprendía los mudables ciclos de Selene, que vuelven a recomenzar, como transformar su forma retornante a las 3 fases de su ciclo, creciente, media luna y cuando brilla en su rostro eterno. Entendía cómo Selene se acercaba y se alejaba de la viril antorcha de Helio, generador, y cómo renace de esa luz sin madre, tras robar a su padre el fuego autógeno que rebrota. Tal hombre era Cadmo. Entretanto, se puso en marcha hacia la Acadia, después de abandonar la navegación. Con Armonía como compañera, condujo al enjambre de sus camaradas de andanzas por el mar, por un camino de por tierra firme. Sus carros de caballos y carretas portacargas iban en dirección del profético santuario. Una vez ahí, al llegar al ombligo del mundo, el eje délfico de Pito, que no conoce el silencio, él consultó el oráculo. El eje pítico, en su círculo viviente que habla por sí mismo, profetizó con voz profunda: Cadmo, errabundo, en vano llevas para acá, allá tu huella de mucho andar. Andas tras un toro que no fue parido por vientre bovino. Andas tras un toro que nunca mortal sabe alcanzar. Renuncia a Asiria y como guía tu misión. Consigue un buey terrestre. No persigas un toro del Olimpo. El novio de Europa, no hay boyero que pueda arriarlo. Él no comparte pastoreo ni prado. No es dócil a ninguna espuela, ni el látigo obedece. Solo acostumbrar portar el agradable tiro de Cipris, mas no el yugo que ata al carro. Solo tiene su cerviz a Eros y no a Demeter. Vamos, abandona, ya es nostalgia por tu padre Tirio. Quédate entre extranjeros y funda una ciudad del mismo nombre que tu patria, las egipcias Tebas, ahí donde la vaca divina puede terminar su ruta y reposar su pesado pie. Tras hablar así, la voz entremecedora voz de Trípode se adormeció. Las cumbres del Parnaso vibraron al oír un eco de Febo en las proximidades. Con la influencia divina, el agua de la inteligente Castalia borboteó en un afluente profético. El dios había hablado. Al retirarse, Cadmo atisbó junto a la nave una vaca, a la que siguió en su marcha. Entretanto, los hombres iban tras las pezuñas, lentas en obedecer, del animal que no erraba el camino. Así los celosos guardianes realizaban una moderada marcha, en el tiempo de sus pasos idéntico al de ella. Después de un rato de andar, Cadmo pudo ver la región sagrada de Delfos, que se ofrecía a sus ojos, donde el Pitio advirtió en el monte la cola de los 9 anillos de la espina dorsal de Cirrea, el dragón hembra, y apaciguó su mortífero veneno. Luego de dejar la cima del Parnaso, el errante hombre avanzó por la región limítrofe de Daulis, donde pudo percibir la llegada del vestido tristemente hilado de Filomena, a la que Tereo había manchado. En su momento era que gobiernan los lazos conyugales, ya se había apartado de esa unión no celebrada de himneos en el monte. La joven lloraba con angustia sobre la cama, sin mantas, en la cama nupcial, en medio del camino. Así sollozaba la muchacha, sin habla a causa de la violenta Afrodita Tracia. Eco sin lengua, voltaba miméticas lágrimas, lamentando la suerte de la virginidad de Filomena, que el amor escapaba.
Entretanto, junto al rojo chorro de sangre de su lengua recién cortada, corría mezclándose la sangre de la virginidad. También vio Cadmo la ciudad de Ticio, en donde el temerario hijo de la tierra recorrió los bosques de hermosas ramas de Panopea para aportar los velos de la violada Leto. Luego hizo una parada en la pradera de Tanagra. Tras eso viajó de Coronea a la tierra de Iliarto. Pasó por la ciudad de Tepspis y los profundos valles de Platea. Llegó cerca de Aiona, la llanura beocia, le sirvió de camino. Ahí pues Orión, el hijo de Gea, arrojado a desgracia por el deseo, fue muerto por un escorpión, ayudante de la arquera que detesta el amor. Y a pesar de quién era, cuando estaba a punto de transponer el último pliegue de la diosa virgen, ese monstruo terrestre de lenta rastra alzó los talones de su adversario y hundió ahí cascarudo dardo. También pasó Cadmo por la región de Ceronea, donde las pezuñas de la vaca se tornaron blancas de cortar en su paso el polvo resplandeciente. Tras andar las más sinuosas vueltas de su pétreo camino, se sacudían las blancas marchas de los pies polvorientos. De pronto el pie profético de la vaca se inclinó. Ahí se echó al piso como anuncio de la ciudad futura. Entonces se cumplió para Cadmo el oráculo pítico. Su subterránea voz colocó la vaca sagrada junto a un altar perfumado y fue a buscar una vertiente de aguas de fuente para purificar sus manos proféticas y libar el agua consagrada en las ofrendas sacramentales, pues aún no había surgido en los cultivos de viñedos el bonito fruto maduro de estación. Había hecho pie junto a la fuente de Dircea, que alimenta a un dragón. De pronto Cadmo quedó estupefacto. Ahí, a un costado, aparecía la serpiente de Ares que brillaba dorso y se ensortijaba en torno a la fuente con un serpentino cinto. Sembró el terror entre la tropa de cuantos acompañaban el número a Cadmo. A uno lo mordió en el pecho con su terrible boca, y a otro le hincó su diente con roja sangre, y un tercero que lo enfrentó al arrancarle el hígado sin convertirlo en cadáver. De arriba abajo fluía por sí misma una terrorífica melena que se derramaba por su viscosa cabeza. A otro, lleno de espanto, con un salto sobre el círculo de la cabeza del hombre, y a otro más, invencible, lo cogió del mentón para arrojar en sus ojos gotas de veneno que apagan el centellante brillo de su cerrada visión. Su adueño del talón de otro y lo tomó entre sus mandíbulas y lo masticó, mientras eructaba la espuma verde de sus dientes sobre el cuerpo del joven, que quedó idéntico al lívido hierro, pues el verdoso veneno lo endureció, y otro hombre desplojaba bajo los golpes en sus mandíbulas. La mordedura venenosa hicieron de sus meninges descontroladas inflaban en la cabeza. Su cerebro hecho agua corría por la humedad nariz a la par de la prútea sangre. Velozmente el reptil serpenteó entre las rodillas de Cadmo, rodeándolo, y los ciños con terrible cinto dirigió su cuerpo con un movimiento ascendiente a sus miembros, y se echó sobre el escudo circular de taurina piel. Nuestro nombre, con los pies ceñidos por tormentosos anillos, desfallecía, pues estaba violentamente atado con la cuerda de la cola serpentina. Horrenda carga tenía. Así él soportaba, apesumbrado, aún permanecía en pie, pero pronto lo hizo caer y lo arrastró al piso. Abrió su amarga fauce
con la cruel apertura de su bostezo, extendió la ensangrentada puerta de su fauce carnívora y agachó su cabeza y sacudió y enrolló el erigido cuello, encorvándose a medidas. Mientras Cadmo estaba a punto de perder su vida, Atenea llegó cerca de él y sacudió, como anuncio de futura victoria, el égida de nuestra Gorgona de serpentino rostro. La diosa que alienta a los hombres gritó al aterrizado Cadmo: «Cadmo, tú que acompañas en el fragor de tu lucha a Zeus, matador de gigantes, ¿tiemblas tan solo de ver una serpiente? Si en tu tumultuoso combate el Cronida, confiado en tu ayuda, hizo caer a Tifón, portador de tantísimas cabezas de dragón. Deja de temblar por un chillido de los dientes de una bestia. Palas te impulsan. Ten por seguro que el broncineo Ares no sacará libre de ensangrentadas fuentes dirceas a un reptil guardián. Antes bien, una vez que muera, has de tomar los horrendos dientes de la fiera y diseminar por la tierra el serpentino grano. Luego contarás las mieles del reptil, un batallón de gigantes. Por último, unirás en una misma ruina a los falanges de los nacidos en la tierra. Pero dejarás con vida a 5, para que surja para la futura Tebas una generación de espléndido fruto de espartos». Al hablar así, Atenea infundió valor al estupefacto Cadmo. Luego, tras marcar el aire con su pie de viento, desapareció en la casa de Zeus. Cadmo se puso en pie sobre el piso firme y levantó una marmórea piedra de forma redonda, una señal limítrofe del vasto campo, con la intención de usarla como un proyectil rocoso. Con un certero golpe de la piedra hizo quebrar la punta de la cabeza del dragón. Sacó la afilada espada del muslo y cortó el cuello de la fiera. Una vez cortada, la cabeza quedó en tierra, separada del cuerpo, en tanto que la cola incontenible seguía sacudiéndose en el polvo, sin dejar de describir su habitual círculo de anillos, sin perder su fuerza. Por tierra quedó extendido el cadáver del dragón. Sobre sus despojos, Ares impetuoso clamaba venganza. Este enojo iba a llevar a Cadmo a transformar sus miembros en una naturaleza distinta, de ondulantes formas, cuando adopte, en los límites de la tierra ilírica, la extraña apariencia de un reptil. Pero estas cosas estaban destinadas a cumplirse con el tiempo. Cadmo había coleccionado en el medio de su brocineo casco el fruto de esa muerte, espantosa cosecha de las quijadas de la bestia. Arrastró un curvo arado dedicado a las palas nativas, desde el lugar consagrado hasta el campo, y trazó el surco en tierra feroz, que parirá la guerra, y plantó una fila de muchas líneas con los venenosos dientes. La espiga de gigantes surgió de inmediato por propia fuerza. Entre ellos, uno se alzaba con la cabeza de alto y extendía las puntas de su pecho bien acorazado, y otro levantaba un hombro estremecedor de la tierra entreabierta con la cabeza en punta. Un tercero iba saliendo hacia arriba, pero pertenecía enterrado hasta el ombligo. Otro, a medio terminar, se levantaba sobre la tierra con su armamento nutrido por el suelo. Otro más extendía su cresta, sacándola hacia arriba delante de él, sin mostrar el pecho todavía, y aunque aún se arrastraba con escasa fuerza entre los flancos de su madre, enseguida atacó al intrépido Cadmo, pues estaba munido de armas que le brotaron espontáneamente. ¡Ah, qué maravilla! Y Litia brinda armas a quien no parió una madre. De este modo, uno de medio parecer, tanteando, arroja una lanza surgida de las mismas entrañas que él. Entre otro ligero, alza el cuerpo entero de una dirección de luz. Solo las puntas de tus pies sin terminar quedan hundidas en la tierra. Pero no olvido, Cadmo, la advertencia de Atenea.
sino que de inmediato me puso a cegar el cálamo, rebotando de gigantes. A un arrojo sobre el ceño de una ventinea lanza, a otro hirió en la clavícula junto al cuello y quebró los huesos de su velluda barbilla. Con una pétrea pica clavó a un gigante que era visible hasta el estómago. La sangre de los gigantes fluía como un río mientras Ares resbalaba en esa ciénaga y enrojecía sus miembros. La túnica de Nice, que asistía el fragor del combate, estaba roja de tinte purpúreo. Cadmo, a otro que le atacó, hincó la espada justo en la cadera y le atravesó el escudo con el nacido hasta la cintura. La masacre era indescriptible. Un siniestro chorro mortal rocío manaba de sus desplegados gigantes, tocados por la espada. Cadmo, según el sensato consejo de Palas, arrojó una piedra sobre la cabeza de los nacidos de la tierra, y ellos, embriagados por el sangriento deseo de Enio, se entregaron en una bacanal de Ares. Pronto siento unos asesinos de otros, con el hierro su hermano de nacimiento, se enterraron en polvo en combate recíproco. Los moteonados escudos bañados de rojo barro ennegrecieron. El hijo de la tierra iba muerto. El fruto del campo se despedazó a sí mismo, con la fratricidia punta de una espada surgida de la tierra. Fin de canto 4.